On se retrouve dans une nouvelle vidéo et dans cette vidéo je vais vous montrer comment faire de l'EDM pour débutants. Donc je vais vous montrer tout ce que j'ai fait dans le projet ici, donc vraiment de A à Z. Donc tout d'abord, ce que j'ai pris 4 silence comme ceci, avec donc le preset Cameron, le preset K-Node et celui-ci, le preset Core Pad. Donc j'ai pris 3 presets comme ceci. Ensuite ce que j'ai fait comme note, c'est ce que j'ai fait ici. Donc j'ai mis une note donc vers le C4 ici, C4, hop, et après ça donne ça. Donc sur 9 temps ce que j'ai pris. Alors tout d'abord ce que j'ai fait c'est une mélodie comme ça. Donc je prenais à peu près la moitié donc ici des barres noires, et ensuite soit je mettais un espèce, soit je le mettais pas, et après je me mettais sur les lignes blanches là, pour que ça donne bien. Donc j'ai fait une mélodie comme ceci sur 9 temps. Donc si je ferme ça. Et ensuite, au niveau des presets, j'ai mis un silence avec le Big Fight ici, comme ça. J'ai mis un deuxième avec un Disco Poly. Ensuite, j'ai mis un troisième avec ce preset ici. Et j'ai mis un quatrième avec ce preset ici. Et donc, du coup, ça donne ceci. En fait, ce que j'ai pris, donc j'ai pris au niveau des corps, j'ai pris les notes fondamentales, donc les derniers, qui sont ici. Et je les ai mis, donc, pour faire les basses. Donc, comme ceci. Et donc au niveau des basses que j'ai pris ceci. J'ai pris le silence ici avec le free bass. J'ai pris ceci avec le basic bass. Et j'ai pris celui-ci, le moon bass 2. Et donc ça donne ce que je vous ai montré juste avant. Donc comme drum, ce que j'ai pris un kick comme ceci. J'ai pris un clap comme ceci. Et j'ai pris un hat comme ceci. Hop, et donc je les ai mis sur à chaque fois un temps. Donc avec les trois qui jouent, ça donne ça. Donc quelque chose de très très simple. Donc ce que j'ai rajouté, c'est un snare, donc comme ceci. Et je l'ai mis un petit peu ici, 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 pour changer un peu de variation en fait, avec les drums. Donc un truc très très simple. Donc, si je mets les drums, pardon, tac, hop, en gros ça donne ça. Ça permet de changer un petit peu de variation. Donc ce que j'ai pris un white noise qui, hop, pardon les oreilles, qui est prédéfini dans FL Studio. Et après je l'ai intégré ici. J'ai mis à moins 35 décibels. Donc ça permet de donner un petit peu plus d'ambiance, on va dire, et de profondeur au son. Donc ce que j'ai fait, j'ai repris donc toute cette partie-là qu'on avait fait juste avant, dans une autre vidéo. Donc j'ai repris toute cette partie-là, je l'ai copiée, et ensuite donc je l'ai mise ici. Ce que j'ai fait, j'ai rajouté donc ceci, une montée. Donc ce qui donne ça, quand on est sur le pattern 10. Donc ça c'est pour le pattern 11, et ça c'est pour le pattern 10. Donc voilà, ça j'ai rajouté. Ici, sur le pattern 2, donc sur ma mélodie, ce que j'ai fait, j'ai donc mis un... tac. J'ai donc mis un automation sur le paramétrique EQ2. Donc là, ça va faire un effet, on va dire, de diminution, on va dire, des fréquences. Donc ici, on n'en aura pas. Et donc ça donnera un petit effet, on va dire un petit effet de diminution des fréquences, donc on va dire du son, quoi. Donc voilà. Ensuite, sur le kickstart, ce que j'ai fait sur la mélodie, j'ai enlevé le kickstart pour qu'il y ait un petit peu moins de punch. Et pareil pour celui-ci. Donc pour le pattern 3 et 4, j'ai mis aussi un EQ, donc qui permet de couper les basses fréquences et donner un petit effet de un petit peu moins de son, quoi, on va dire. Donc ça donne. Donc je l'ai mis ici. Et j'ai mis la même chose
sur celui-ci. Hop. Donc voilà, donc ça on a vu les automations, on a vu ce que j'ai rajouté là. Là j'ai rajouté un petit riser pour faire la transition entre la montée et le drop. Et ensuite j'ai rajouté ceci aussi pour faire aussi la petite transition. Et ce que j'ai enlevé aussi ici là, cette partie là, pour enlever, pour faire la transition entre la montée et le drop. Et donc ça donne ceci. Et ensuite du coup j'ai remis donc un drop, j'ai récupéré donc le drop qui est ici, je l'ai remis ici, donc ce qui me donne cette deuxième partie, et j'ai rajouté donc pour faire une transition une petite montée ici, avec donc l'automation donc pour avoir du volume de plus en plus, et j'ai rajouté ceci aussi. Ici je me suis trompé. Donc ça, si je le mets, hop, on va juste le rectifier. Hop, voilà. Donc j'ai rajouté ça. Et j'ai rajouté aussi le riser pour faire la transition entre la montée et le drop. Et ensuite, qu'est-ce que j'ai rajouté d'autre? J'ai fait une intro aussi au début. Donc j'ai repris le kick et l'attaque donc pour l'introduction et la basse. Et donc là j'ai repris donc juste une note par rapport à notre mélodie. Et donc ici, donc pour la transition entre les deux drops, on va dire, donc ici j'ai coupé ici les notes, j'ai mis donc la même chose que j'avais mis ici entre la montée et le drop, donc là entre les deux drops, et donc comme je vous ai dit tout à l'heure, j'ai remis donc le kick plus l'attaque, et je l'ai coupé ici pour donner une transition entre les drops. Donc à la fin, j'ai mis juste un petit impact pour que ça s'arrête. Donc voilà. N'hésitez pas, dans la description, il y a une formation sur FL Studio. Et au revoir.